بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين، وبعد. ويجب على العبد المؤمن, АллахӀ цхьаъ вина волу лайна тӀехь ваджиб ду, مع إيمانه بالقضاء والقدر, Делан кхеле а, къадре а ша ийман дилларца, أن يؤمن, иштта ийман диллар, بأن العباد لهم أفعال يفعلونها, лайш деш хӀуманаш хилар, باختيارهم, шайн лаамехь, шайн харжамехь. يعني مع إيمانه بالقضاء والقدر, къадае а, къадре а ша ийман дилларца цхьаьна, муъмин волчу лайно, أن يؤمن, ийман диллар ваджиб ду, بأن العباد لهم أفعال, лайши афӀалаш хиларе, يفعلونها باختيارهم, цара шайн лаамица деш, шайн харжамица лелош. ليسوا مجبرين عليها, оцу тӀехь цаьрга и ницкъаш дойтуш доцуш. فهو, муъмин волчу лайно, يؤمن, АллахӀе ийман а дуьллу, أو يكفر, я куфр до, أو يصلي أو يترك, я ламаз до, я ламаз ца до, أو يصوم أو يفطر, я марха кхобу цо, я ца кхобуш Ӏа иза. هو الذي يفعل هذا, ша и лай ву, оцу кепара и гӀуллакхаш дийриг. فيثاب على الطاعات, ша динчу оцу Ӏибадаташна, Далла муьтӀахь хиларшна ял лур ю цунна, ويعاقب على المعاصي, къиношна Ӏазап лур ду цунна. ХӀунда? لأنها أفعاله, хӀунда аьлча цуьнгара девлла хӀумаш ду уьш. Цо дина хӀумаш ду уьш. فهو لا يعاقب على القضاء والقدر, Делан кхелехь доьгӀна хиллачунна а, والقدر, къадарехь яздина хиллачунна а Ӏазап лур дац цунна. إنما يعاقب, ма-дарра аьлча, цунна луш долу Ӏазап, على أفعاله, цо динчу гӀуллакхашна дуьхьал ду. هو الذي يفعلها باختياره وإرادته, иза волу дела, и гӀуллакхаш деш верг шен харжамаца а, шен лаамаца а. فهو يقدر على أن يقوم ليصلي الفجر, хӀунда аьлча иза ницкъ кхочуш ма ву, Ӏуьйранна хьала а гӀаьттина, Ӏуьйра ламаз дан, хьала а гӀаьттина, Ӏуьйра ламаз дан. ويقدر أن ينام ويترك صلاة الفجر, иштта иза таро йолуш ву, хьала а ца гӀоттуш, и Ӏуьйра ламаз дита а. يقدر أن يصوم رمضان, иштта таро йолуш ву иза, Рамадан беттан а марханаш кхаба а. ويقدر, иштта цуьнан аьтто бу, цуьнан таронехь ду, أن يترك صيام رمضان, Рамадан беттан марханаш кхаба а ца кхобуш Ӏаддита а. ويقدر أن يمنع نفسه من الفواحش, шен дегӀ хьарамлонех лардан ницкъ кхочуш ву иза. ويقدر أن يترك نفسه مع الفواحش, хьарам хӀумаш лело шен дегӀ, са паргӀатдита йиш йолуш ву иза. كل شيء هو يقدر عليه, массо а хӀуманна таро ю цуьнан, амма بمشيئته وإرادته, шен лаамаца а, بمشيئته, шен лаамаца ду цуьнан и, وإرادته, иза маьӀна долуш ду. والله أعطاه الإرادة, АллахӀа цунна лаам белла, وأعطاه المشيئة, харжам белла, лаам белла, وأعطاه الاختيار, харжам белла, أن يفعل, хӀума дан а, أو لا يفعل, шена ца лаахь ца дан а. ولذلك, цундела, яъни адам Дала шена харжам белла долу дела, хӀума дан а, ца дан а, المكره, ницкъаш хӀума дайтина цхьаъ велахь, ليس عليه شيء, цунна цхьа а къа хуьлуш дац. المكره ليس عليه شيء, ницкъаш шега хӀума дайтина волчунна тӀехь цхьа а къа дац. لأنه ليس له اختيار, хӀунда аьлча цуьнан харжам бац. وكذلك المجنون, оцу кеппара коьртана телханаг вай хьалаьцча, ليس عليه شيء, цунна а дац ша динчух къа хуьлуш, لأنه ليس له اختيار, шен харжамехь, шен лаамехь деш дац цо. كذلك, иштта ду хьуна, الصبي الذي لم يبلغ, 15 далаза долу бер цхьаьна, гӀемет хӀоттаза долу бер цхьаьна, ليس عليه شيء, цунна а дац къа хуьлуш, لأنه ليس له اختيار حتى يبلغ, иза шен лаамехь, шен харжамехь, харжам бан хууш, къастам бан хууш лоруш дац гӀемет хӀотталц. فلا بد من الإيمان بهذا, оцу дийцинчуьнга ийман диллар ца хилча йиш йоцуш ду, مع الإيمان بالقضاء والقدر, къадае а, къадаре а ийман дилларца цхьаьна. نؤمن, вай тешна хила деза, ийман диллина хила деза, بأن العباد لهم أفعال, лайшши афӀалаш хиларе а, ولهم إرادة, церан ирадат хиларе а, ولهم مشيئة, церан машиат хиларе а. Ийман диллина хила деза вай, لا كما تقوله الجبرية, иза джабари некъахоша ма-аллара дац, джабари цӀе йолу тобано ма-аллара дац. Цара боху: إن العباد مجبرون, лайш шаьш лелош долу хӀума ца бевлла лелош ду. Ца бевлла лелош ду боху, харжам боцуш, и ца дича а ца долуш, оцу кепара и дар тӀетаӀийна ду царна боху ду. ومحركون فقط, тӀехьоьгӀуш бу уьш, яъни и хӀума дарна тӀехьоьгӀуш бу уьш, ليس لهم اختيار, церан карахь цхьа а хӀума а доцуш, церан карахь харжам боцуш. Иштта а дац оцу лайшши хьал. ولا كما تقوله المعتزلة, муӀтазил тобанехь болчара ма-аллара а дац. Цара муха боху: إن الله ليس له قضاء وقدر. АллахӀан къада яц, къадар яц боху цара. وإنما العباد يستقلون بأفعالهم, лайш деш долу хӀума цхьаннех дозуш доцуш, шаьш деш ду. وهم الذين يخلقون أفعالهم, лайш шаьш бу, шаьш деш долу хӀума кхуллуш берш, بقدرتهم, шайн ницкъаца. ليس بإرادة الله, АллахӀан лаамаца доцуш, ولا بقضاء الله وقدره, АллахӀан кхелаца а, цуьнан йозанца а доцуш, боху цара. فالمعتزلة والجبرية, муӀтазил а, джабари олуш йолу ши тоба, على طرفي نقيض, дуьхь-дуьхьал долу хӀуман шина йистехь ду, шина йистехь бу, дуьхь-дуьхьала ши йист лаьцна бу. أما أهل السنة والجماعة, ахьлу сунна вал жамаӀатах дерг дийцича, فهم معتدلون في هذا, оцу хьокъехь юккъерчу барамехь бу уьш. يقولون, цара боху: الله جل وعلا قدر الأشياء, АллахӀа массо а хӀума шен йозанехь яздина ду, билгалдина ду. ولكنه, делахь а цо билгалдина доллушехь, أعطى العباد الاختيار والمشيئة والإرادة والقدرة, лайшна харжам белла, лаам белла, къастам белла, ницкъ белла, على الفعل, и хӀума да а, أو الترك, я ца деш дита а. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла: إن سعيكم لشتى. سعيكم боху, عملكم боху ду. إن سعيكم لشتى. Шу къахьегарш тайп-тайпана ду. Яъни цхьаверг ялсамане ван къахьоьгуш ву, цхьаверг жоьжахате гӀон волу Ӏеса хӀумаш лелош ву. إن سعيكم لشتى, шу къахьегарш тайп-тайпана ду. فأما من أعطى واتقى, АллахӀан новкъахь сагӀина хӀума а елла, Делах кхийринчунна, وصدق بالحسنى, уггаре а диканиг бакъдинчунна а, فسنيسره لليسرى, оха цунна атта бийр бу дикане боьду некъ, оха цунна атта бийр бу дикане боху, ялсамане боьду некъ боху ду. فسنيسره, оха цунна атта бийр бу لليسرى, дикане боьду некъ, яъни ялсамане боьду некъ. لليسرى боху, للجنة боху ду. وأما من بخل واستغنى, ва амма бӀаьрмециг а ваьлла, ша шех тоам бинчунна, وأما من بخل боху, بحق الله боху ду. АллахӀан хьакъ дӀа ца луш, бӀаьрмециг а ваьлла, واستغنى боху, ша шех тоам бинарг боху, عن ثوابه, и Делера мел ца лоьхуш, ша шех тоам бина верг боху ду. وكذب بالحسنى, уггаре а диканиг харцдинчунна, فسنيسره للعسرى, оха цунна бай бийр бу халох долчунна тӀебоьдуш болу некъ, яъни жоьжахате боьду некъ. فسنيسره боху, نهيئه боху ду, оха цунна кечбийр бу, атта бийр бу, бай бийр бу, للعسرى боху, للنار, жоьжахате боьду некъ. وهذا فيه, оцу аяташа, رد, харц бо, харц хилар билгал до, على الجبرية, джабри мазхӀабехь берш, الذين ينفون أفعال العباد واختيارهم, лайши афӀалаш а хила йиш хилар, церан шайн харжам хилар дацаре деш болу. الذين ينفون, дац бохуш болу, أفعال العباد, лайши афӀалаш а, واختيارهم, церан я харжам бац бохуш болу. وما عليه أهل السنة والجماعة, ткъа сунната а, жамаӀата а ахӀлунехь болчара лелош дерг, هو مقتضى القرآن والسنة, иза Къуръано а, суннато а боххург ду. Мукътада боху боххург ду, чулаьцнарг ду боху маьӀна ду. هو, أهل السنة والجماعة лелош дерг, مقتضى القرآن والسنة, Къуръано а, суннато а бохург ду. وهو, оцу Къуръано, суннато бохург, الاعتدال, юкъалацар ду, بين الجبرية والقدرية, жабри а, къадари а олуш йолчу шина тобано лелош долчун, яъни وهو иза الاعتدال, юккъера барам лацар ду, بين الجبرية والقدرية, къадари а, жабри а мазхӀабехь болчарна. فلا بد من الإيمان بالقدر, къадаре ийман диллар ца хилча йиш яц, بجميع هذه المراتب, оцу дерриге а даржашкахь а. فمن زعم, нагахь цхьамма бахахь, أنه لا قدر, къадар дан а дац, وأن العباد, ткъа лайш, هم الذين يخلقون أفعالهم, шаьш лелош долу хӀума кхуллуш берш шаьш бу, دون قدر الله, Делан къадар йоцуш, كالمعتزلة, и тайпа хӀума муӀтазилаш бохуш ма-хиллара. فهذا إن كان متبنيا لهذا الرأي, нагахь санна иза и раъю къобалйина велахь, وهو يعلم الأدلة, и нийса ца хилар делилаш и хууш велахь, ولكنه ينكرها, делахь а хууш яхь оцу делилашна инкарло а йина, ويأخذ برأيه, и раъю хьаоьцуш иза велахь, فهذا كافر بلا شك, иза цхьа а шеко йоцуш керста ларош ву хьуна. أما إن كان مقلدا, ткъа нагахь иза цхьанна тӀаьхьавозуш велахь, أو جاهلا, я ца довзарна, ца хаарна лелаш велахь, и иштта ду а моьттуш, فهذا يبين له, يبين له, ткъа ишттачунна цунах дерг кхето деза. فإن أصر على الكفر بالقدر, فإن أصر, нагахь ша кхетийчий цхьаьна юха ца волуш и сацахь, على الكفر بالقدر, къадаранца керстанал дарна тӀехь, فإنه يحكم, ткъа цунна хьокъехь а сацам бийр бу, بكفره, цо керстанал дина аьлла. لكن, делахь а, إن كان جاهلا, нагахь и жехӀил велахь, أو كان مقلدا, я цхьанна тӀаьхьавозуш велахь, فهذا لا يكفر من أول الأمر, юьххьехь керста ву аьлла хьукам дийр дац цунна хьокъехь. وإنما يبين له, и тайпачунна нийса дерг довзуьйтур ду, ويشرح له الأمر, оцу гӀуллакхах дерг цунна кхетор ду, достур ду. فإن رجع, нагахь и ваха а вирзина нийса долуш тӀевалахь, فالحمد لله, хастам бу АллахӀан, и дика ду. وإن أصر, нагахь и вуха ца волуш ша кхетийчий цхьаьна оцу тӀехь дӀагӀортахь, فإنه يكون كافرا, ткъа иза керста хила дӀахӀуттур ву, ткъа цунах керста хир ву. ولا يكفي أن تؤمن بالقضاء والقدر, къадае а, къадаре а ийман диллар тоаме хир дац хьуна. بل لا بد أن تعمل, ийман диллинчул тӀаьхьа Ӏамал ян а еза. ولا تتكل على القضاء والقدر, къадаъна а, къадарна а тӀетевжина Ӏа а ца веза. وتقول, ала олуш: إن قدر الله لي, нагахь санна АллахӀа суна яздина делахь, فسيحصل, хир ду иза бохуш. وإن لم يقدره, нагахь санна цо суна и хила доьгӀна дацахь, فإنه لا يحصل, хир дац иза. ولا حاجة إلى العمل, къахьега, Ӏамал ян гӀерта оьшуш дац бохуш. كما يقوله الجبرية, жабри мазхӀабехь болчара и олуш ма-хиллара. فهذا باطل, ткъа иза телхина а, галдаьлла а хӀума ду. لأن الله أمر, хӀунда аьлча АллахӀа омра дина, باتخاذ الأسباب, бахьанаш леладе аьлла, وأمر بالعمل, къахьега аьлла омра дина, وأمر بالسعي في طاعة الله, АллахӀан муьтӀахь хилар новкъахь къахьега аьлла омра дина. ولا يتكل الإنسان, адам тӀетевжина Ӏа дезаш дац, على القضاء والقدر, къадаъна а, къадарна а. وإنما يعمل, къахьега дезаш ду иза. ويتحرك, жигара хила дезаш ду иза. ويطلب الخير, диканиг лохуш хила дезаш ду иза. ويترك الشر, вониг дуьтуш хила дезаш ду иза. وهو لا يجازى عن القضاء والقدر, Делан кхелехь а, къадарангахь а яздинчун дуьхьал бекхам бийр болуш бац цунна. وإنما يجازى على عمله, цунна бекхам цо динчун дуьхьал бийр болуш бу. وعلى كده, цо хьегча къин дуьхьал. وكسبه, цо динчун дуьхьал. وعلى إرادته, цунна лиъна долчун дуьхьал. ونيته, цуьнан нигатехь хиллачун дуьхьал, وقصده, цуьнан Ӏалашонна дуьхьал. فهو يحاسب, ткъа цуьнга барт, على أعماله, цо динчух хоттур бу, ويجازى على أعماله, бекъам иштта цо динчун дуьхьал бийр бу. فإن كانت خيرا, нагахь санна цо динарг диканиг делахь, فخير, ткъа дика бекхам хир бу, وإن كانت شرا, цо йина йолу и аӀмалаш вонаш елахь, فشر, ткъа вон бекхам хир бу. هذه هي أركان الإيمان, вай йийцинарш ийман арканаш яра, وأركان الإسلام, исламан арканаш яра, والإسلام والإيمان, ислам а, ийман а, مرتبتان عظيمتان, чӀогӀа доккха, ладаме ши дарж ду, من مراتب الدين, динна я динера даржашха. فإذا اجتمعا, и шиъ хӀоттаделла дагӀахь, и шиъ цхьаьна хӀоттаделла дагӀахь, بأن ذكر الإسلام والإيمان, ислам а, тӀаьххье ийман а хьахош цхьаьна, فسر الإسلام, ислам бохучун тафсир дийр ду, بالأعمال الظاهرة, цо юьйцурш гуш еш йолу Ӏамалш ю аьлла. وفسر الإيمان, ткъа ийман бохучун тафсир дийр ду, بأعمال القلب, цо юьйцуш ерш дега Ӏамалш ю аьлла. كما في هذا الحديث، حديث عمر, хӀокху Ӏумар дийцинчу хьадисехь билгал ма-дарре, رضي الله عنه, АллахӀ цунна реза хуьлийла, وكما في قوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан дашехь иштта и шиъ деана ма-хиллара: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات аьлла. Муслим, муъмин, и шиъ цхьаьна хӀоьттина далийна, цхьаьна хӀоьттина далийнехь, ислам бохучун маьӀна тӀехула еш йолу Ӏамалш бохург ду, ийман бохучун маьӀна дега Ӏамалш бохург ду. وأما إذا ذكر أحدهما وحده, ткъа нагахь санна цу шиннах ша даьккхина цхьаъ хьахийнехь, دخل فيه الآخر, ткъа важа оцунна юкъа догӀу хьуна. فإذا ذكر الإسلام وحده, ткъа нагахь санна ислам ша цхьаъ хьахийнехь, دخل فيه الإيمان, ийман цхьаьна юкъа догӀу хьуна цунна. لأنه لا يكون إسلاما صحيحا, хӀунда аьлча бусулбаналла нийса лорур дац, إلا بالإيمان, ийманца цхьаьна хилча а бен. وإذا ذكر الإيمان وحده, ткъа нагахь ийман ша даьккхина хьахийнехь, دخل فيه الإسلام, оцунна ислам юкъа догӀу хьуна. لأنه لا يكون إيمانا صحيحا, хӀунда аьлча нийса ийман лорур дац, إلا بالإسلام, исламца а бен. فلا بد من اجتماع الأمرين, и шиъ цхьаьна гулдалаза йиш яц. ولا ينفع أحدهما, цаьршиннах цхьаъ лелор пайда а бийр бац, دون الآخر, важа Ӏадда а дитина. فلا إسلام, ткъа ислам хила йиш яц, بدون إيمان, ийман доцуш, ولا إيمان, я ийман хила йиш яц, بدون إسلام, ислам доцуш. يعني, кхечу дашнашца вай иза кхетийча, لا تكفي الأعمال الظاهرة, тӀехула меженаш тӀехь еш йолу Ӏамалш йича тоьаш дац, عن أعمال القلب, дагахь ян езаш йолу Ӏамалш Ӏадйитина. ولا تكفي أعمال القلب, я дега Ӏамалш йича а тоьаш дац, عن الأعمال الظاهرة, меженаш тӀехь еш йолу Ӏамалш Ӏадда а йитина. ومن ثم قال العلماء, цундела оцу тӀе доьгӀна Ӏеламнаха аьлла: إن الإسلام والإيمان, нагахь санна ислам а, ийман а, إذا ذكرا جميعا, цхьаьна тоьхна, вовшех хӀоьттина хьахийнехь, افترقا في المعنى, маьӀнехь вовшах къаьстина ду хьуна. فيفسر الإسلام بكذا, ткъа исламан тафсир дийр ду иштта хьолехь, меженаш тӀехь еш йолу Ӏамалш аьлла. ويفسر الإيمان بكذا, ийманан тафсир дийр ду иштта меттехь, дега Ӏамалш аьлла. وإذا ذكر أحدهما فقط, ткъа нагахь деккъа цаьршиннах цхьаъ хьахийна дитинехь, шолгӀаниг ца хьахош, دخل فيه الآخر, шолгӀачун маьӀна цхьаьна оцу юкъа догӀуш ду хьуна. ويأتي حينئذ, хӀинца оцу тӀехь догӀу вайна, хьахо догӀу, дийца догӀу вайна бохург ду-кх, حكم مرتكب الكبيرة من كبائر الذنوب, даккхийчу къиношха цхьа къа дина волчун хьукм. التي هي دون الشرك, ширк доцуш долу, ширке ца кхочуш долу. هل يقال له, цуьнан хьокъехь ала дезий те مسلم, бусулба ву аьлла, أو يقال له مؤمن, я муъмин эр ду те, أو لا يقال مسلم ولا مؤمن, я муслим вац, я муъмин а вац аьлла эр ду цуьнан хьокъехь. أو لا يقال مسلم ولا مؤمن, я муслим ву, я муъмин ву эр дац цуьнан хьокъехь. Нагахь санна даккхийчу къиношха доккха цхьамма динехь, иза муслим ву, муъмин ву аьлла эр ду, я цуьнан хьокъехь муслим ву, муъмин ву аьлла ала йиш яц. أهل السنة والجماعة والمذهب الحق, ахьлу сунната, жамаӀата охӀлун гергахь, нийсачу мазхӀабехь болчарна гергахь, أن مرتكب الكبيرة, доккха къа латийна верг, التي دون الشرك, ширк доцу, يقال له, цуьнан хьокъехь ала йиш ю, مؤمن, муъмин ву аьлла. لكنه ناقص الإيمان, делахь а ийман гӀийла долуш ву иза. فالإيمان, хӀунда аьлча ийман, يزيد, чӀагӀлуш ду, بالطاعة, АллахӀан муьтӀахь хиларца, وينقص, гӀеллуш ду, بالمعصية, АллахӀан Ӏеса хиларца. يزيد сов долуш ду, ينقص кӀезиглуш ду ала а мега, чӀагӀлуш ду, гӀеллуш ду ала а мега церан маьӀнашкахь. كما دلت على ذلك, и ийман сов долуш, кӀезиглуш хилар гайтина ма-хиллара, الأدلة, делилаша. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла: إنما المؤمنون، إنما المؤمنون, баккъала а дуьззина ийман долу муъминах, хӀокхахь болу хӀара муъминунаш буй, уьш ша الكاملون الإيمان, дуьззина ийман дерш бу буьйцуш. إنما المؤمنون, дуьззина ийман долуш берш, яъни муъминун аьлла долу дуьззина шайн сифат дӀадала йиш йолуш берш, الذين إذا ذكر الله, АллахӀ хьахош шайна хезча, яъни АллахӀан цӀе яккха хезча, цуьнан ваӀда хезча, цуьнан ваӀид хезча, وجلت قلوبهم, шайн дегнаш кхералуш берш бу хьуна. Яъни خافت, وجلت бохург, خافت бохург ду, وأقلعت عن المعصية، وأسرعت إلى الطاعة бохург ду. إذا ذكر الله, АллахӀ хьахош шайна хезча бохург, яъни اسمه أو وعده أو وعيده бохург ду. Цо диканца йина йолу ваӀда, я цо Ӏазапца йина йолу ваӀда, я цуьнан цӀе яккхуш и хьахош хезча, وجلت, кхералуш берш бу, قلوبهم, шайн дегнаш. وإذا تليت عليهم آياته, цуьнан аяташ шайна дешча, زادتهم إيمانا, ийманехь совболуш берш бу. Ийман زادتهم бохург, قوي إيمانهم бохург ду. وعظم يقينهم, шайн дегтешам чӀагӀлуш берш бу уьш. زادتهم إيمانا, шайн ийман чӀагӀлуш берш бу. فدل, оцу аято вайна гайти, أن الإيمان, ткъа и ийман, يزيد, чӀагӀлуш хилар а, وليس هو شيئا واحدا, цхьана барамехь лаьтташ ца хилар а. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа оцу хьокъехь аьлла: ويزداد الذين آمنوا إيمانا. Муъминеха ийман совдалийта а, ويزداد, совдалийта а, الذين آمنوا إيمانا, муъминех ийман, ийман диллинчеран ийман. وقال, сийлахь везачу АллахӀа юха а аьлла: ويزيد الله, АллахӀа совбоху, الذين اهتدوا, ийманаца нисбелларш, هدى, нийсонехь, яъни ийманехь. فالإيمان, ткъа ийман, يزيد بالطاعات, Далла Ӏибадаташ дарца, Далла муьтӀахь хиларшца чӀагӀлуш ду, совдолуш ду, وينقص بالمعاصي, къинош летадарца оьшуш ду, лагӀлуш ду, гӀеллуш ду. حتى يصل, цхьайолчу хенахь адамийн ийман кхочу, إلى مثقال ذرة, ченалге, зима чена буьртиг буй, боккха а боцуш болу. Цуьнга кхочу. حتى يصل, цхьайолчу хенахь стеган ийман кхочу, إلى مثقال ذرة, ченалган бараме. كما في حديث الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Иштта и ийман чӀагӀлуш, гӀеллуш хилар деана, диканца омра дар а, вониг ма де алар а дуьйцуш долчу хьадисехь. قال, оцу хьадисехь элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: فإن لم يستطع, нагахь санна цуьнан инкарло ян ницкъ ца тоахь, куьйгаца а, маттаца а, فبقلبه, ткъа шен дагца мукъана а и хӀума ца дезаш хила веза и. وذلك, ткъа и оцу тӀе далар, وذلك, ткъа и оцу тӀе далар, яъни куьйгаца инкарло ян йиш йоцуш, маттаца инкарло ян йиш йоцуш, оцу тӀе далар, иза أضعف الإيمان, ийман уггаре а доьгӀна гӀийла хилар ду. وذلك, иза, оцу тӀе далар и гӀуллакх, أضعف الإيمان, уггаре гӀийла ийман ду. فدل, цо гайти, على أن الإيمان يكون ضعيفا, ийман гӀийла хуьлуш хилар а, ويكون قويا, ийман чӀогӀа хуьлуш хилар а. وفي الحديث أيضا, иштта кхечу хьадисехь деана: الإيمان, ткъа ийман, بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة, 63, 63 я 63 га ду аьлла. بضع иза ما بين ثلاثة إلى تسعة ду-кх, кхаанна тӀера иссанна тӀе кхаччалц долу терахь ду, бидӀа боху. الإيمان, ийман, بضع وسبعون, 63, أو بضع وستون, я 66 شعبة га ду, дакъа ду. فأفضلها, оцу ийман генашха уггаре а дезаниг قول لا إله إلا الله боху дош алар ду. وأدناها, оцу ийман генашха уггаре а лахара ийман, إماطة الأذى عن الطريق, некъа тӀера новкъа йолу хӀума дӀаяккхар ду. والحياء, ткъа эхь хетар, شعبة من الإيمان, ийман генашха цхьа галораш ду хьуна. فدل, цо гойту, على أن الإيمان, ийман, فيه أعلى, цуьнан лакхара меттиг, лакхара дарж хилар а, وفيه أدنى, цуьнан лахара дарж хилар а. فدل, цо гойту, على أن الإيمان, и ийман, فيه أعلى, цуьнан лакхе хилар а, وفيه أدنى, цуьнан лахе хилар а. بخلاف المرجئة, мурджиаш дуьйцуш долчун бӀостане ду иза. فإنهم يقولون, ткъа цара боху: الإيمان, и ийман, لا يزيد ولا ينقص, совдолуш дац я оьшуш дац. وهو شيء واحد, цхьана барамехь лаьтташ ду иза. Даимна, لا تدخل فيه الأعمال, Ӏамалш цуьнгахь беш цхьа а хийцам бац. وإنما هو في القلب فقط, ийман декъа даг чохь хуьлуш ду. فهذا قول باطل, и цара дуьйцург харц дош ду, بلا شك, цхьа а шеко йоцуш, لأنه بخلاف الأدلة, хӀунда аьлча и цара дуьйцург делилашна нисс бӀостане ду, дуьхьал ду. وعلى العكس الخوارج, оцу мурджиаш дуьйцучун нисс дуьхьал дерг дуьйцуш хаварижаш бу. فإنهم يقولون, цара боху: مرتكب الكبيرة التي دون الشرك, ширк доцуш кхидолу доккха къа латийна волу стаг, كافر, гаур ларош ву, ليس عنده إيمان, цхьа а ийман доцуш шегахь. فيسلبونه الإيمان بالكلية, дерриг ийманах воккху цара и. فيسلبونه, цара иза воккху, الإيمان بالكلية, бух хӀумма а ца дуьтуш дерриг ийманах. ويجعلونه كافرا, цара иза керста а лору, ومخلدا في النار, даим жоьжахати чохь Ӏийр волуш лору, والعياذ بالله, АллахӀ лардойла вай цунах. فهؤلاء يسلبونه الإيمان نهائيا, цара хадам боллуш, бух дисина хӀумма а доцуш, ийманах воккху иза. والمرجئة, ткъа мурджиашха дерг аьлча, يعطونه الإيمان كاملا, цо даккхий къинош динехь, цара цунна дуьззина ийман ло. هذا تناقض بينهم, иза царна юккъехь долу дуьхь-дуьхьал хилар ду. Иза царна юкъахь долу дуьхь-дуьхьал хилар гойтуш ду. أما أهل الحق, амма бакъонан охӀлунах дерг аьлчи, وأهل المذهب الصحيح, нийса некъа тӀехь болчарах дерг аьлчи, فإنهم يقولون, ткъа цара боху: إن الإيمان يزيد بالطاعة, ийман Далла муьтӀахь хиларца совдолуш ду, وينقص بالمعصية, цунна Ӏеса хиларца кӀезиглуш ду. وليس إيمان الناس على حد سواء, нехан ийман массеран цхьана тӀегӀехь дац, цхьана барамехь дац, боху цара. فمنهم, хӀунда аьлча оцу нахана юкъахь, من هو مؤمن كامل الإيمان, дуьззина ийман долуш волу муъмин стаг ву, ومنهم, царна юкъахь, من هو مؤمن ناقص الإيمان, гӀийла ийман, эшна ийман долуш волу муъмин стаг ву. والمعتزلة جاءوا بطريقة جديدة, ткъа муӀтазил мазхӀабехь болчара кхин цхьа керла некъ беана. فقالوا, цара аьлла: لا نقول, оха ца боху, إن مرتكب الكبيرة مؤمن, доккха къа латийнарг я муъмин стаг ву, ولا نقول, я оха ца боху, إنه كافر, я и керста ву, بل هو, ма-дарра аьлча иза, في منزلة بين المنزلتين, шина меттигна юккъахь ву, къаӀида ю хӀара церан, منزلة بين المنزلتين аьлла, къаӀида ю хӀара муӀтазилашийн. فمن أصول مذهبهم, иза муӀтазили мазхӀаби баххех ю, المنزلة بين المنزلتين олуш йолу къаӀида. Я кафир вац иза, боху цара, доккха къа латийнахь, я муъмин а вац и, оцу шинна юккъахь ву иза, боху цара. أما إذا مات, ткъа нагахь и лахь, ولم يتب, тоба дина а воцуш, тоба дина а воцуш, فهم مثل الخوارج يقولون, цара хаварижаш санна олу оцунна хьокъехь, مخلد في النار, даим жоьжахати чохь хир ву иза. فيجتمعون مع الخوارج, хаварижашца цхьаьна догӀуш ду церан мазхӀаб, في عقوبته في الآخرة, эхартахь цунна лур долчу Ӏазапехь а, وأنه مخلد في النار, иза жоьжахати чохь даим Ӏийр волуш хилар тӀехь а. وأما في الدنيا, ткъа дуьнен чохь долу цунна хьукманах дерг аьлчи, فأحدثوا لهم مذهبا, цара шайна керла мазхӀаб юкъадаьккхина, ليس هو مذهب أهل السنة والجماعة, ахӀлу сунна вал жамаӀати доцуш долу, وليس هو مذهب الخوارج, я хаварижийн мазхӀаб доцуш долу, وليس هو مذهب المرجئة أيضا, я иштта мурджиийн мазхӀаб доцуш долу. فيقولون, ткъа оцу керла юкъадаьккхинчу шайн мазхӀабехь цара боху: هو ليس بمؤمن ولا كافر. Иза я муъмин стаг вац, я кафир вац. هل هناك, тӀаккха хила йиш йолуш вуй, من ليس بمؤمن, я муъмин а воцуш, ولا كافر, я кафир воцуш стаг? يمكن هذا في المجنون والصغير, коьртана телхина волчунний а, 15-ра далаза гӀемет хӀоттанза долчу берийн а хьокъехь хила йиш ю иза. أما البالغ العاقل, ткъа 15-ра ваьлла, хьекъалехь волчух дерг вай аьлчи, فإما أن يكون مؤمنا, иза я муъмин стаг хила веза, وإما أن يكون كافرا, иза я керста хила веза. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа ма аьлла оцу хьокъехь: هو الذي خلقكم, иза шу кхоьллинарг ву. فمنكم, шуна юкъахь цхьаберш, шуна юкъахь цхьаверг كافر, керста ву, ومنكم مؤمن, шуна юкъахь кхиверг муъмин а ву. فمنكم, ткъа шуна юкъахь كافر, кафир ву, ومنكم مؤمن, шуна юкъахь муъмин а ву. ولم يقل, цо ца аьлла: ومنكم من هو ليس بكافر ولا بمؤمن, шуна юкъахь ву я кафир воцуш, я муъмин а воцуш верг аьлла. И ца аьлла цо. فهذا قول مبتدع, иза бидӀат лоруш юкъадаьккхина дош ду. ولا أصل له, я цуьнан цхьа а бух бац. ولكن هذا هو الضلال, ма-дарра аьлча, иза нийса некъах тилар ду. فمن ترك الحق, ткъа нийсах дерг Ӏаддитина волу стаг, فإنه يبتلى بالمتناقضات, цхьаьна ца догӀуш, дуьхьа-дуьхьал долчу хӀуманашца зуьйш хуьлуш ву хӀокху дуьнен чохь. ويبتلى بالباطل, иштта харц долчуьнца а зуьйш ву иза. ويهيم على وجهه, ويهيم على وجهه бохург, бӀаьрг хьаьж-хьаьжча уьду иза, من غير دليل, далил доцуш. Яъни, ويهيم على وجهه бохург, бӀаьрг хьаьж-хьаьжча дӀауьду иза, من غير دليل, цхьа а далил доцуш. فهذه أمور لا بد من معرفتها, и дагардина, муътазилашха, хаварижашха, муржиашха дерг довза дезаш хӀуманаш ду. لأنها محط الجدال والكلام, хӀунда аьлча иза къамелий а, къовсамий а социйла ю, بين أهل السنة, суннат охӀлунах болчарний а, وبين مخالفيهم من أهل البدع, бидӀат охӀлунах болу, царна дуьхьал болчарний а юккъехь йолу. الخوارج, хаварижашний а, والمرجئة-шний а, والمعتزلة-шний а, وغيرهم, иштта кхин болчарний а. ثم إن جبريل عليه السلام, цул тӀаьхьа Жабраил малайко, قال للنبي, пайхамаре элира, صلى الله عليه وسلم: أخبرني عن الإحسان, ихсан довзийтахьа шена. والإحسان, ткъа и ихсан, هو المرتبة العليا, уггаре а лакхара даржа ду. ومعنى الإحسان, ихсан бохучун чулацам, маьӀна, إتقان الشيء, хӀума цӀена дар, говза дар ду, وإتمامه, кхоччуш дар ду. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла-кх: الذي أحسن كل شيء خلقه. Массо а хӀума тӀех хаза кхоьллинарг ву иза. أحسن бохучун тӀех хаза кхоьллина боху маьӀна долу кхузахь. الذي أحسن كل شيء خلقه. Массо а хӀума тӀех хаза кхоьллинарг ву иза. وإحسان العمل, إحسان العمل бохург, إتمامه, и Ӏамал кхоччуш яр а, وإتقانه, и говза яр ду. وإحسان الصنعة олу, болх дика бар олий. И бохург хӀун ду? إتمامها, и болх кхоччуш бар, وإتقانها, и говза бар ду. ولهذا يقولون, цундела олу цара: أنت تحسن كذا أو لا تحسن, иштта хӀара гӀуллакх цӀена, говза, кхоччуш дан хууш ву хьо я вац хьо аьлла. Яъни кхечу дашнашца аьлча: هل تعرف هذا الشيء تماما, хӀара хӀума дика девзий хьуна, أو أنك لا تعرفه, я и дика ца девза хьуна, олий. Яъни дика довзар, ца довзар дуй, и олучу хенахь تحسن боху дош леладо цара. والإحسان, ткъа и ихсан, يكون بين العبد وبين ربه, лайний, цуьнан Даллий юккъехь хуьлуш ду, بعبادة الله وحده, цхьана АллахӀан лолла дарца, لا شريك له, шеца накъост воцуш волу. Яъни ихсан бохург лайний, Даллий юккъехь хуьлуш ду, ويكون الإحسان بين الناس, и ихсан нахана юккъехь хуьлуш ду, нахана юккъехь дерг, بالصدقة, сагӀа далар а, والمعروف, диканиг дар а, وبذل الخير, وبذل الخير бохург иза а ду сагӀа далар, комаьрша хилар бохург ду, والدعوة إلى الله, АллахӀан новкъа нисваларе кхайкхар а, وتعليم العلم النافع, пайдехь долу Ӏилма Ӏамадар а. Нахана юкъахь долу ихсан и ду, лайний, Даллий юкъахь долу ихсан عبادة الله, АллахӀан Ӏибадат дар ду. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла-кх, оцу ихсан бохуш долчу дешан хьокъехь, нахана юкъахь лелаш долу маьӀнехь. وأحسنوا, диканаш де, إن الله يحب المحسنين, баккъалла а АллахӀан дика деш берш дукха беза. وإحسان العمل, Ӏамал дика яр боху, إتقانه, и Ӏамал цӀена яр ду, بأن يكون على السنة, суннат тӀехь хилийтарца. وليس فيه بدعة, оцу юкъехь бидӀат доцуш. فإذا كان في العمل بدعة, нагахь санна адамо ечу Ӏамал юкъехь бидӀат делахь, فإنه ليس من إحسان العمل, иза цӀена Ӏамал ярх лоруш дац. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла: بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن, аьлла. بلى, бакъ долуш, من أسلم وجهه لله, шен юьхь АллахӀан муьтӀахь йина, وهو محسن, дика деш волуш, аьлла. И боху, шен дог а, шен меженаш, من أسلم وجهه لله, шен дог, шен юьхь АллахӀан муьтӀахь йина, цуьнга шега ийман а диллина, وهو محسن, яъни кхидӀа а дика гӀуллакхаш деш волуш, и ву ялсамане чу гӀон верг бохург ду-кх иза. وقال, элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا, оха е аьлла а йоцуш, Ӏамал йинчуьнгара, فهو رد, къобал йийр йолуш яц иза. وقال, хьадисехь элчано юха а аьлла, عليه الصلاة والسلام: وإياكم, шу чӀогӀа ларлойла, ومحدثات الأمور, керла юкъадаьхначу хӀуманех, فإن كل محدثة, хӀунда аьлча хӀора керла юкъадаьккхина хӀума بدعة, бидӀат ларош ду. فإحسان العمل, Ӏамал дика яр боху, إخلاصه لله, иза цӀенна АллахӀа дуьхьа яр ду, عز وجل, وموافقته للسنة, суннатаца йогӀуш яр ду. ولهذا قال, цундела аьлла ду цо: بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن, аьлла. فقوله, цо аьлла долу дош, أسلم وجهه, шен юьхь муьтӀахь йина верг бохург муха, بالتوحيد, АллахӀ вон ма веза цхьаъ варца, والإخلاص, еш йолу Ӏамал цӀена цунна дуьхьа ярца, وهو محسن боху, ай кхечу дешнашца аьлча, متبع للرسول, элчанна тӀаьхьа возуш волуш бохург ду, صلى الله عليه وسلم, ولم يتقرب إلى الله, АллахӀана Ӏамалш еш воцуш бохург ду иза, بالبدع, бидӀаташца а, والمحدثات, керла юкъадаьхна долу хӀуманашца а. وفي هذا الحديث, хӀокху хьадисехь, الإحسان, ихсан бохург, дийцина цо, иза أن تعبد الله كأنك تراه, хьайна гуш волуш санна АллахӀан Ӏибадат дар ду, аьлла. هذا هو الإحسان, иза оцу хьахийна дерг дуй, أن تعبد الله كأنك تراه, иза هو الإحسان بين العبد وبين ربه, лайний цуьнан Даллий юккъехь долу ихсан ду. Иза أن تعبد الله, ахьа АллахӀан Ӏибадат дар ду, موقنا به, цунах тешна а волуш, مؤمنا به, цуьнга ийман диллина а волуш, تمام الإيمان, кхоччуш цуьнга ийман диллина а волуш, حتى كأنك تراه ببصرك, дукха цунах чӀогӀа тешарна, хьайн бӀаьргаца хьайна гуш волуш санна, من شدة الإيمان, ийман чӀогӀа дилларна. لأن الشيء الذي يرى, хӀунда аьлча гуш долу хӀуманехь, لا يشك فيه, шеко ца хуьлу. فعندما ترى الجدار, ткъа хьайна пен гучу хенахь, لا تشك فيه, хьо шек ца хуьлу и пен хиларехь. أو ترى الباب, хьайн неӀ гучу хенахь, لا تشك فيه أبدا, цуьнан хьокъехь хьо цкъа шек ца хуьлу, и неӀ ю яц де. فالإحسان, ткъа и ихсан, أن تعبد الله جل وعلا, ахьа АллахӀан Ӏибадат дар ду, كأنك تشاهده بعينك, хьайна хьайн бӀаьрга и гуш волуш санна, من قوة إيمانك, хьайн ийман чӀогӀа хиларна а, ويقينك, хьайн дега тешам цунах чӀогӀа хиларна а. وإلا, делахь цхьа хӀума ду, فإن الله لا يرى في هذه الدنيا, АллахӀ хӀокху дуьнен чохь бӀаьргашца гур волуш вац, لأن الخلق لا يستطيعون, хӀунда аьлча адамийн ницкъ кхочур болуш бац, رؤية الله, АллахӀ ган, في هذه الدنيا, хӀокху дуьнен чохь. وإنما يراه المؤمنون, иза муъминашна гур волуш ву, يوم القيامة, къематдийнахь, في الجنة, ялсамане чохь, إذا أعطاهم الله, АллахӀа царна беллачу хенахь, قوة, ницкъ, يستطيعون بها, оцу ницкъаца церан аьтту хир болуш, таро хир йолуш, أن يروا ربهم, шайн Дела ган. أما في هذه الدنيا, ткъа хӀокху дуьнен чохь, فلا أحد يرى الله معاينة, цхьаннена а АллахӀ гур волуш вац шен бӀаьргашца, معاينة боху, бӀаьргашца боху ду. إنما يراه, ма-дарра аьлча, стагана АллахӀ ган йиш ю, بقلبه, шен дагца, وإيمانه, шен ийманца, ويقينه, шен дега тешамца, كأنك يشاهده, шена гуш волуш санна гайта ю цунна. لهذا لما سأل موسى عليه السلام, цундела Муса-пайхамаро хаьттинчу хенахь АллахӀе, قال, цо элира: رب, сан Дела, أرني, гучувалахь суна, أنظر إليك, хьоьга хьожур вара со. قال الله له, АллахӀа аьлла тӀаккха цуьнга: لن تراني, гур вац хьуна со. لن تراني, يعني لا تقدر على رؤيتي бохург ду. Ницкъ кхочур бац хьан цхьана а агӀор ша ган, يعني кхечу дешнашца аьлча, في الدنيا, дуьнен чохь ган. لأن موسى عليه السلام, хӀунда аьлча Муса, لا يستطيع, ницкъ болуш ма вац, رؤية الله, АллахӀ ган, في هذه الدنيا, хӀокху дуьнен чохь. ولا أحد يستطيع رؤية الله في هذه الدنيا, хӀокху дуьнен чохь АллахӀ ган ницкъ кхочур болуш цхьа а цхьаъ вац, لعظمته, цуьнан воккхаллина, سبحانه وتعالى، لأنه احتجب عن عباده بالنور, хӀунда аьлча нуьрах пардо дина дӀахьулвелла ву и шен лайшха. كما في الحديث, хьадисехь деана ма-хиллара, حجابه, оцу Делан дуьхьало, пардо, النور, нур ду. فلا أحد يرى الله في هذه الدنيا, хӀокху дуьнен чохь АллахӀ гур волуш цхьа а вац. وإنما دلت الأدلة في الكتاب والسنة, Къуръан чуьра а, суннат чуьра а далилаша гайтина, على أن المؤمنين, муъмин нах, يكرمهم الله يوم القيامة, АллахӀа церан сий дийриг хилар къематдийнахь. فكما أنهم عبدوه في هذه الدنيا, хӀокху дуьнен чохь оцу лайша цунна Ӏибадат дина ма-хиллара, من غير رؤية له, шайна гина а воццушехь, وإنما آمنوا به, цара цуьнца ийман диллина, шайна гина а воццушехь, Ӏибадат дина хӀокху дуьнен чохь шайна гина а воццушехь. Цундела, فإن الله يقر عيونهم, цундела АллахӀа уьш реза бийр болуш бу, بأن يتجلى لهم, царна гучуваларца, ويرونه عيانا بأبصارهم, шайн бӀаьргашца гур волуш ву царна и, سبحانه وتعالى. وأما الكفار, ткъа керста нахах дерг дийцича, لما لم يؤمنوا بالله في هذه الدنيا, хӀокху дуьнен чохь цара АллахӀе ийман ца диллина дела, فإن الله يحجبهم, АллахӀа уьш богӀур болуш бу, عن رؤيته, ша ца гойтуш, ша гарх, يوم القيامة, къематдийнахь, яъни ша гарах богӀур болуш бу цо уьш. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла: كلا, хӀан-хӀа, إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Баккъала а, дуьхьалонца шайн Делан гарах баьхна хир бу уьш. كلا, хӀан-хӀа, إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Баккъала а, дуьхьалонца шайн Делан гарах баьхна хир бу уьш цу дийнахь. فإذا كان الكفار يحجبون عن الله في الآخرة, керста нах баьхна хир бу эхартахь АллахӀ гарах, فإن المؤمنين, ткъа муъмин нахана, يرون ربهم, шайн Дела гур волуш ву, سبحانه وتعالى، كما تواترت بهذا الأدلة, дуккха а далилашкахь шеко йоцуш долу хьехийна ма-хиллара и гург хилар. فقوله, цо элира: كأنك تراه, хьайна и гуш волуш санна аьлла. هذا دليل, иза а ду-кх далил, على أنه لا يرى في الدنيا معاينة, дуьнен чохь бӀаьргашца и гур волуш ца хилар. وإنما يرى, и ган йиш йолуш ву дуьнен чохь, في القلب, даг чохь, واليقين, дег тешамехь, والإيمان, ийманехь, الذي لا يخالطه شك, шех ийна цхьа а шеко йоцуш долу, وهو أعلى المراتب, уггаре а лакхара даржа ду иза. وبعدها مرتبة قال فيها, цунна тӀаьхьа догӀуш кхин цхьа даржа ду элчано шен хьокъехь аьлла долу, صلى الله عليه وسلم: فإن لم تكن تراه, хьуна и гуш вацахь а, аьлла. Хьуна и гуш вацахь а, аьлла цо. Яъни, кхечу дешнашца аьлча, لم تصل إلى هذه الدرجة من اليقين, оцу кепара Делах тешар дарже хьо кхаьчна вацахь а, فإنه يراك, ткъа и ву хьуна хьо гуш. Яъни, تؤمن, хьо тешна хила веза, باطلاع الله عليك, АллахӀ хьайна тӀехьоьжуш хиларх. وهذه أقل من الأولى, лакхахь дийцина даржал лахара ду хӀара. Яъни, хьайна АллахӀ гуш волуш санна Ӏибадат дар бохург дуй, иза уггар лакхара ду, цунна тӀаьхьа догӀуш ду, цунна хьо гуш волуш санна ахь Ӏибадат дар. لكنها درجة عالية, делахь, иза а ду хьуна лакхара даржа. فتعبده, ткъа хьо Ӏибадат деш хила веза цунна, مؤمنا, тешна а волуш, بأنه يطلع عليك, и хьайна тӀехьоьжуш хиларх, ويراك, цунна хьо гуш хиларх, في جميع تصرفاتك, ахь муьлхха а деш долчу хӀуманехь. فإنه يراك, и хьо гуш ву хьуна бохург, яъни кхечу дешнашца аьлча, اعتقد بقلبك, хьайн дагца тешна хилалахь, واستحضر, Хьайн ойланехь хилийталахь, أن الله يراك, АллахӀана хьо гуш хилар, ويطلع عليك, и хьайна тӀехьоьжуш хилар. وهذه مرتبة عظيمة ولا شك, цхьа а шеко йоцуш, чӀогӀа доккха сийлахь дарж ду хьуна иза. وهي تسمى, цунах олу хьуна مرتبة المراقبة олий. مرتبة المراقبة، مراقبة الله олий, جل وعلا. ولكنها أقل, делахь а иза лахара ларош ду, من الأولى, хьалха дийцинчул. فالإحسان بين العبد وبين ربه, лайний а, цуьнан Даллий а юккъехь хила дезаш долу ихсан, هو ما بينه الرسول صلى الله عليه وسلم, элчано довзийтинарг ду, في هذا الحديث, хӀокху хьадисехь. Иза, أن المؤمن يعبد الله, муъмин стаг АллахӀан Ӏибадат деш хила везаш хилар ду, على اليقين, дог тешна а волуш, والإيمان, иман диллина а волуш. إما اليقين, ткъа якъинах дерг, дог тешарах дерг вай дийцича, الذي يجعل العبد كأنه يرى الله, лайна, يجعل العبد, лай дӀахӀоттош долу, كأنه يرى الله, цунна АллахӀ гуш санна, أو اليقين, я вай якъинах дерг дийцича, الذي يستحضر به العبد, цуьнца лайно шен дагахь латтош долу, أن الله مطلع عليه, АллахӀ шена тӀехьоьжуш хилар а, ومشاهد لأعماله, цунна шен Ӏамалш гуш хилар а, فلا ينحرف عن طاعته, цунна муьтӀахь хиларх а ца вухуш. وإذا انحرف, нагахь санна и лай галваьллехь, أو أخطأ, гӀалат ваьллехь, فإنه يتوب إلى الله, иза АллахӀе тоба деш хила веза. لأنه يعلم, хӀунда аьлча иза хууш ву, أن الله يغفر الذنوب, АллахӀа къиношна гечдеш хилар а, ولا يقنط, дог дуьллуш хила а ца веза и, من رحمة الله, АллахӀан къинхетамах, عز وجل. فالإنسان ليس معصوما, хӀунда аьлча адам къа доцуш дац, къинойх цӀена дац, маъсум бохург къа доцуш дац бохург ду, ليس معصوم бохург къа доцуш дац бохург ду, къинойх цӀена дац бохург ду. فالإنسان ليس معصوم, адам къа дарх лардина дац. ولكن إذا حصل منه مخالفة, ткъа шегара нагахь санна цхьа къа далахь, Ӏосалла ялахь, فإنه يبادر بالتوبة إلى الله, АллахӀе тоба даре сихо еш хила веза и. ويعلم, хууш хила а веза и, أن الله يتوب على من تاب, тоба дина волчун тоба АллахӀа къобалдеш хилар. ولا يأخذه القنوط, ша лоцуьйтуш хила а ца веза и, القنوط واليأس من رحمة الله, АллахӀан къинхетамах дог дилларе. ولا يتلاعب به الشيطان, ша шайтӀане Ӏехавойтуш хила а ца веза и, حتى ييأس من رحمة الله, АллахӀан къинхетамах дог дуьллуш тӀе а воккхуьйтуш. هذا هو الإحسان, и дара хьуна и ихсан. И дара хьуна и ихсан. فدل هذا الحديث, оцу хьадисо гайти, على أن الدين, и бусулбанал, и бусулба дин, يتفاضل, лекхара а, лахара а хила йиш йолуш хилар, даржаш долуш хилар. وأن بعضه أعظم من بعض, цунах цхьадерг вукхул а сийлахь хилар, доккха хилар а гойту цо. فأول مراتبه, дина даржашха дуьххьарлерниг, هي الإسلام, ислам ду. وهو, и ислам, الانقياد لله عز وجل, АллахӀана муьтӀахь хилар ду. وهو على قسمين, и инкъияд, и бусулбанал шин декъе декъало. القسم الأول, хьалхара дакъа, إسلام معه إيمان, шеца цхьаьна ийман долуш долу бусулбанал ду. سواء كان قليلا أو كثيرا, и ийман дуккха а делахь а, кӀеззиг делахь а, бен дац. وهذا إسلام المؤمنين, ткъа иза муъминахехь хуьлуш долу бусулбанал ду. وهو الإسلام الصحيح, иза ду нийса долу бусулбанал, الذي يثاب عليه, и шегахь долчунна ял лур йолуш долу. وهو الإسلام الذي معه إيمان, иза шеца цхьаьна ийман долуш долу бусулбанал ду. يصححه, оцу иймано и бусулбанал тоадеш, цӀандеш, ولو كان قليلا, и ийман кӀезиг делахь а. ولهذا قال تعالى, цундела аьлла-кх сийлахь везачу АллахӀа: قالت الأعراب, Ӏаьрбаша элира: آمنا, ийман дилли оха, аьлла. قل, ахь ала цаьрга: لم تؤمنوا, хӀинца а кхоччуш ийман диллина дац аша. ولكن قولوا أسلمنا, муьтӀахь хилла ду тхо, алий ала аша. ليس معنى هذا, оцун маьӀна дац хьуна, أن هؤلاء الأعراب منافقون, и Ӏаьрбой мунепикъаш хилла бохург. И Ӏаьрбой мунепикъаш хилла бохург дац хьуна цун маьӀна. لكن معناه, цун маьӀна, أنهم لم يتكامل عندهم الإيمان, церан ийман кхоччуш хилла дуьззина дӀахӀоьттина дац бохург ду. وهم ادعوا منزلة, цара шайгахь дарж ду аьлла кхайкхийна, لم يصلوا إليها حينما قالوا آمنا, آمنا бохуш долу дош шаьш аьллачу хенахь, шаьш цуьнга кхаьчна доцу. يعني وهم ادعوا منزلة, цара шайгахь дарж ду аьлла, لم يصلوا إليها, хӀинца а цуьнга шаьш кхаьчна а боцуш долу, حينما قالوا آمنا, آمنا бохуш долу дош цара аьллачу хенахь. فلو قالوا, цара аьлла хиллехьара, أسلمنا, тхо муьтӀахь хилла ду аьлла, لكان هذا هو التعبير السليم, церан хьокъехь цӀена алар, нийса алар, догӀуш долу алар иза хир дара. ولهذا قال الله, цундела аьлла-кх АллахӀа: ولكن قولوا أسلمنا, цул а аша тхо муьтӀахь хилла ду ала. ثم قال, сийлахь везачу АллахӀа цул тӀаьхьа аьлла-кх: ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. ХӀинца а кхоччуш шу дегнаш чу кхаьчна даьлла дац ийман. لما бохург للمستقبل, тӀейогӀучу заманна лелош ду. الذي ليس موجودا الآن, хӀинца кху сахьт дан а доцуш долу. Кху сахьт дан а доцуш, амма хила дезаш долчунна олу лелош ду. ولكنه سيوجد, делахь а иза тӀехь хир долуш ду. فالله بشرهم, АллахӀа кхаъ баьккхина-кх цаьрга, بأن الإيمان سيدخل في قلوبهم في المستقبل, тӀейогӀучу хенахь ийман церан дегнашна чу гӀур ду аьлла, чу кхочур ду аьлла. ويقوى إيمانهم, церан ийман чӀагӀлур ду аьлла а кхаъ баьккхина-кх цо цаьрга, شيئا بعد شيء, кӀез-кӀезиг чӀагӀлуш. ولكنهم استعجلوا وقالوا, делахь цара сихбелла аьлла, آمنا аьлла. فهم ادعوا منزلة, шаьш дарже хьаладаьхна цара, لم يصلوا إليها, хӀинца а цига кхаьчна боцуш долу. فلذلك أنكر الله عليهم, цундела АллахӀа инкарло йина царна. وبين اللائق بهم, царна догӀуш дерг, цаьрца догӀуш дерг билгал а дина царна АллахӀа. وأن الإنسان لا يكمل نفسه, адам ша исбаьхьа хеташ, ша чӀогӀа хеташ хила дезаш дац. ويدعي شيئا لم يصل إليه, цуьнга кхачаза долу хӀума шегахь ду а бохуш. قال, Дала ма элира: ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. لم يقل, АллахӀа ца аьлла, لم تؤمنوا, аша ийман ца диллина ца аьлла. بل قال, АллахӀа аьлла, ولما аьлла. وفرق, башхалла ю, بين لما وبين لم, لما бохуш дакъалгана а, لم бохуш дакъалгана а юккъехь. لم иза лелош ду للنفي المطلق, данне а дац аьлла, буххара дӀадоккхуш. أما لما, ткъа لما бохуш долчу дакъалгах дерг вай дийцича, فهي, иза للنفي المؤقت, цхьана хан чохь дац аьлла, цхьана хан чохь дацаре деш ду. للنفي المؤقت, цхьана хан чохь ца хилар билгалдеш ду. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين.